Leitungah a kisem a piang khempeuh Pasian deihna ahi khit loh hangin Pasian phalna sungah a kisem hizaw hiam? Pasian theihna sungah a kisem hizaw hiam? Pasian theihna ciang bek hileh Pasian thuneihna a neu zaw deuh di tawh kibang ka sa a, Pasian phalna nuai vive ah a kisem a piang cih hileh na khempeuh tungah thuneipa ahihna hizaw lo ding hiam? Topa theihna ciang bek maw, Topa phalna sung vive hizaw? Mawhna hanga i thuakte, i hoihna hanga i ngah cihte zong Pasian phalna vive mah hi lo hiam? Pasian theihna ciang bek mah hiam? Pasian in i thuak ding, i ngah ding phal hi i ci zaw diam? I hauh, i zawn ding cihte Pasian phalna vive hi i ci thei diam? Ama phal loh, ama theihna ciang bek hiam? Haksatna i thuakte Topa theihna ciang bek hi zaw ding hiam? Topa phalna sung vive ahi zaw diam? Haksatna i thuakte khawng Topa theihna ciang bek hi henla, ama phalna ahih kei leh ama i geelna om lopi in aw, cia ong gal theih ziak enna i theih dan. Gentehna mi khat si, a laisai dik kei tak hi ci. Mi khat zato tung ci, a laisai dik kei tak hi ci. Thei pen thei, ahih hang i cih theih nading om lo. Tua dana Topa in ong tua ci koih ziau. Ahih kei leh ama theihna sungah piang bek hi a, ama deihna, ama geelna hi lo hi leh pen ei mihingte a dahhuai mahmah, a khasiat ahih kei leh a hehpihhuai mahmahte hi ding hi hang. Ahi zongin ah Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian in ama theihna ciang bek tawh nate a pia a koih hi lo a, ama i deihna, ama i phalna, tua sungah na khempeuh a piang hi a, na khempeuh a bawl, na khempeuh ong koih hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. A theih pen a thei mah hi, a thei lo hi lo. Ahi hang a theihna ciang bek tawh amah a om hi ziau lo hi cih a masa in kiphawksak masa nuam hi hang. Tua hi in ah, tua hi leh Pasian deihna i cih bang hiam? I gen theih ding Pasian deih maw, i cihmawh ding Pasian deih maw, i zawn ding Pasian deih maw? I zawnna, i gen theihnate i mawhna hang hiam, i ginan lohna hang hiam, Pasian in phal hiam? Mate dotna tampi tak om suk ding hi. In, tua khempeuh i bangci a bulpi dingin ah bang tuni bang kiphawksak nuam hiam cih leh, Pasian i hihna tamsim a omte lakah khat ahi Pasian i deihna tawh kisai tawmkhat en in, tua khit ciangin ah tua dotnate dawng suk lai ding hi hang. Pasian i phalna, ahih kei leh Pasian i deihna cih tawh kisai Lai Siangtho sungah mun tamsim ah bel kimu thei hi. In ahi zong tuate a huamin i et ciangin ah nam thum in ah kikhen thei hi. A masa penpen in ah bang kimu thei hiam cih leh Pasian i sovereign will, ahih kei leh decretive will zong kici, ahih kei leh permissive will zong kici, ci mai ni. Pasian pen na khempeuh a bawlpa hi a, a kipat pan a tawpna, a tawpna pan a kipatna dong a sehpa, a piangsakpa, a theikhol a, a geelkholpa hi a, ama tungah kuamah om lo, ama tungah thunei ahi, ama tungah thugeel, amah a cianpia kuamah om lo. Hi na khempeuh ama thuneihna nuai-a aman a vaihawm hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hang. Tua hi cianga ama deih loh, ama deih loh ahih kei leh ama i geel loh a piang khat beek om lo hi. A nihna ah, preceptive ci-in ah Pasian in a deihna om a, a deih loh zong om in ah, a diakdiakin a masa dena sovereign will i cihna a bel Pasian in tua ama deihna, thunei pen khat ahihna tawh ama deihna bang a na a piansak hi in ah, tua dana hi ziau in ei hong gen lo, hong kon lawh lo. A nihna ah ahih leh Pasian a deih pawlkhat om in, a deih loh pawlkhat om in, tuate pen a kammal Lai Siangtho tungtawn ah hong genkhia. Ahih cianga en hihte Pasian deih hi, hihte Pasian deih loh hi ci thei. Tua ciangin ah a thumna ah, God's dispositional will ci-in ah, Pasian i attitude mate amah a lungkimsak, amah a hehsakna, ama deihna, ama lungkimna a piangsakna cih dan, tua dan tawh zong, tua dan zong om hi. Tua hi Pasian deihna tawh kisai hih thu thum in ah a huam in ah khen thei hi hang. A masa penpen tawh kisai tawmkhat en suk kik le hang. Gentehna in ah Joseph a nuntakna i ci et le hang, haksatna tampi tak om, khat khit khat phutto ngekngek in, phutto ngekngek in ah, bangci ding hiam aw, dik kei ta kei mate, fair kei ta kei, taya kei ta kei i cih ding tamsim om hi. Ahi zong a tawpna ah a ute tawh a kimuh ciangin ah bang gen hiam cih leh, hih khempeuh Pasian in ah a hong gelsak hi, Pasian deihna hi ci. Tua hi in Pasian deihna hi lam kithei lo. Tua a kalsuanna sungah a sia i cih tampi om ding, a pha zong in tampi om kha ding. Ahi hang tua khempeuh pen Pasian gelna a nei a, a piangsak, a phalna na hi. Tua dante hong piang. A ute i ngaihsutna ah a sanggampa ua dinga a hoih lo penpen sem, that ding, ahih kei leh a tawpna that sam lo in ah sal a zuak, a hoih lo penpen ah a bawl uh hi. Ahi hang tua a hoih lo penpen ah a bawlna mah uh Pasian in ah a hoih pen dingah a na bawlsak. Tua hi in Pasian i deihna maw, sovereign will, tua tengah tawm kimu thei hi. Tua khit teh Efesa a lian 1 neu 11na bangah zong bang ci hiam cih leh, ama deihna le a ngimna zui-in na khempeuh ci maw, na khempeuh. A sia i cih ahi a, a pha i cihte hi zongin ah, a sia i cihte bel mawhna bel Pasian direct ah ahi hi kei in, ahi hang ama theih loh kal a piang om tuan lo, ama phal loh a piang om tuan lo hi. Tua hi in ama deihna le a ngimna zui-in na khempeuh a sempa in ama ngimna tawh kizui-in eite hong sehkhol khin ahih manin tua Khazih sungah gamluahna i ngah zo hi ci. Tua gamluahna i ngahna, i pianthak ciang gamluahna i ngahna pen Adam le Eva a pian ma, leitung a pian ma lima Pasian in ah a na gelkholhsa hi. Tua pen Pasian deihna hi. Isaiah a lian 46 a neu 10na ah, kei i deihna piang tawntung ding, ahih kei leh ka deihna kikhel lo ding, ka deih bangin ah tangtung pelmawh ding a, hoih ka sak bangin na ka sem ding hi, ci-in ah Pasian in ah kamsang Isaiah tungtawn genna zong kimu thei hi. Tua hi in Pasian i sovereign will, ama deihna a huampi a thunei pen ahihna tawh ama deihna tua dan in ah mu thei hi hang. A thu nihna ah, Pasian i preceptive will, ahih kei leh revealed, Pasian i ong genkhiat, ahih kei leh ong lahkhiat a deihna. Gentehna in ah mi that ken, tua pen Pasian deihna. Mi thah loh ding pen Pasian deihna hi. Zu kham ken, zu i kham loh ding pen Pasian deihna hi. Paktat ken, angkawm ken, Pasian deihna pen tuate hih loh ding hi a, a langkhat lamah tua hi leh gentehna in ah, Topa Pasian it in, na vengpa it in, na zi it in, ahih kei leh khat le khat kizahtak un, ahih kei leh khat le khat thu kingetsak, tuate pen ama i deihna hi a, Pasian a deih tawh, a deih loh tawh ong lahkhiat ngiat maw, tuate pen reveal will, ahih kei leh decretive will, preceptive will ci-in ah Pasian in ah a deihna ong lahkhiatte ahi hi. Tua banga ong lahkhiat tampi om sam hangin ong lahkhiat loh zong tampi tak om hi. Ahi zongin tua kawmkal ah ong lahkhiat tampi om hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna ah, dispositional will i cih mah bangin tua pen Pasian in ah ama deih, amah a lungkimsakna, ama deih loh, amah a dahsakna, mate tua dan in ah zong pawlkhat kimu thei hi. Gentehna in Timote masa a lian 2 a neu 4na bangah mi khempeuh in ah gupna ngah a, thuman thutak a theih ding uh Pasian deihna. Ahi hang a deihna a om hanga mi khempeuh in gupna ngah maw? Ngah tuan lo. Tua leh mi khempeuh in gupna a ngah loh pen Pasian deihna dana piang lo maw? Ci leng na dena i gen, a tunga Pasian thunei pen ahihna tawh a sovereign will sungah tua khempeuh pa. Tua hi in a huamin i ci et lehang, Pasian i sovereign will sungah leitung pian ma pek pan leitung pian bei dong ci ni. Leitung pian ma zong ci nawn kei ni, leitung pian a kipan leitung bei dong ci mai ni. Tua sung khempeuh a thupiang ding khempeuh, Pasian i sovereign will sungah om hi a, ama deihna bangah a piang ahi hi. Tua ama i sovereign will sungah ama i ong lahkhiat, reveal will ai kei leh, preceptive will om a, tua ama i sovereign will sungah hih sem un, hih sem kei un ci-a mihingte ong theihsak ngiat pawlkhat om hi. Tua zong ama deihna hi. Tua sungah dena, thudong pen i gen, gentehna bang i hauh i zawn ding, i gen theih ding, Pasian i deihna mah hiam, ama phalna hiam, ama theihna hiam cih tawh kisai ahih leh, tuate zong Pasian in ah Lai Siangtho sungah ahi ciang khat ah hong khunsak khitsa hi hi. Gentehna bang thadah ken na sep hanciam in ci. Tua hi leh i hau pukpuk kei zong zawng lo mahmah lo ding cihna zong hi pah lel hi. Nu le pa zahtak in, pahtawi in tua hi leh leitungah nuamsa in ah na khansau ding hi ci. Tua hi in tua dan a ama i ong lahkhiat a will, reveal will pen mate, preceptive will zong kici. Tua preceptive will dan in ah zui lehang, tua ci lo ding. Mate, i zuih kei leh tua ci ding ci dan. Tua dan a piang ahi hi. Tua ciangin ah a tawpna ah a huam a ama deih a hiang gentehna mihingte in Pasian it pen ding, Pasian teel tawntung ding ci a deih hi a. A hiang mihingte in Pasian it pen zo lo ahih manin ne kei un a ci, tua singkung na ne uh a mimawh ong suak uh ahi hi. A hiang tua mimawh suahna zong Pasian i sovereign will sung mah a pa hi a. Sovereign will sungah a pa, tua khitte tua ong lahkhiat reveal will sungah zong a pa hi napi, ama i dispositional will tawh kisai lian ahih leh ama i deihzawk mihingte in lungsim, a lungsim khempeuh tawh a it ding uh pen piang lo in ah, a nial ding uh, a thuman loh ding uh piang citciat hi. A hiang tua mah zong dena i gen sovereign will sungah a om ahi hi. Tua hi in a tawpna bang gen thei i hi hiam cih leh, Pasian in ong thei bek in ah bangmah hih theih lo cih bel hi peuhmah lo hi. Pasian i theihna sunga piang vive hi a, Pasian i theihna pualam a piang khat beek om lo hi. Tua khitteh tua zah khat in Pasian i sovereign will sunga piang vive hi a, tua i a pualam a piang khat zong om lo hi. Ahi zongin a tawpna ah ama i preceptive will, reveal will tawh kisai ahih leh, ama deihdan ken tua hih un a cih bangin kihih lo a, hih kei un a cih tampi tak zong kihih hi. Tua mun lianah, buaina om a, ahi zong tua buaina i cih, ei buainate mah zong dena i gen a sovereign will sungah a om hi ci-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ei koici nuntak ding hiam? I nuntak zia ding ahih leh Pasian in ong lahkhiat ama deihna Lai Siangtho sungahte zui a, a deih lohte sem lo a, a val teng khempeuh Topa theihna sungah, Topa geelna sungah om hi, ken tel keng, ahi hang hih ka Topa in kei a ding a hoih pen ong geelsak hi i cih theih tawntung ding cih tawh hih dotna a dawng hi ni. Hih dotna dong pen, ka upmawh in ah Pasian thuthuk a theisim khat mah hi-in ka um hi. Hih bang dotna hangin zong ka lungdam a, Pasian thuthuk i telzawh loh tampi tak om ahih manin ah kan toto lai ni ci-in ah zong kong zawn nuam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen.